Iín beggún, beggún itarár bútoror plan. Noóile aziya gairot, gairot gorí soó, onorá gairot gorí soó. Nize baade dekíle dé gaa louwe tittirar irirar aziya. Kiyá hoilé añárar zibá niki Abu Ammar Jununi asé, ibáre no ibáttu honó hátiyar no fa, no honó ibáttu honó ekkán obóido zinis, obóido cis no fa. Baujud yó, accá, Bangladecór mazé Bangladec eéngorí popular hoçé óiye dé. Bangladecór mazé giya oinno decór manúic góli no faredde. Indiyar manúic óileyo Bangladecór mazé passport sára asé, already asé. Toi Rohingya hoóde inde sábabik. Toi Bangladecór mazé dhákor dhákor decór manúic, Bangladecór mazé honnúa manúic passport loi no aiyédde asé. Ó aiccé, honnún duróttu, baár decóttu endilla pelin loi no afoijjé de endilla manúic ana passport loi aiccé. Aziya manúic ibáre dóri one, dhoilla bodhoilla elzam ókkol di. Hé? Baade ibáre bútore golai ron. Bútore golai ri one aziya e Mog bagi soó. E Mog bagi hoódde iíne hátiyar uddá loi. Ítarar bouta loi. Ai. Hátiyar soó. Ítarar decór mazé beradde. Ítarare no dóredde. Ó baade añára Rohingyattu token, token ahole demake kessú báfi no farir, añí hoi no fari. Kessú ken nuaiyé, añárar Rohingya iín kessú noka, noka buzér naki buzíyé né, nizam mari táikke de, kessú gorí no farer de, keén de, kessú hoi no farir. Toi Allah háir gorouk. Assalamu alaikum. Rohingya ekó no hoitam. Ekó hoó foredde kiyólla hoilé uggúa óito en hoiyé ekkán acá ya. Acá lofzó íba nela foredde kiyá hoilé Rohingya uggúa óito buli en hoiyé uggúa acá, zibá añárar zubanottú neleya, íba nela no foittó. Kiyólla hoilé, zodi uggúa báiye ham gorér, ham yían íbaye ki gom gorér náki hóraf gorér, agottú añí nizam mazé sai táki. En hoiyé zodi sai táito, añárattún Rohingya, Rohingya ettefak óito, en hoiyé uggúa acá borosar zibá niki lofzó zubanottú neleya íba nela no foittó. Toi ya uggúa báiye inde, uggúa báiye ham gorér, doccúa báiye íbaré zaiyóne yíantu dhékka mari ene lari dibollá kucíc. Toi kiyá hoilé, mani giyar example hísabe zero point diya za diri. Zero point mazé añárar bái inde ham goijjíl. Ham goríyone tará, ham goríyone tarár ga tará, tarár bútore tará popular, popular óiyone uçí de thaimor mazé ar hoddúr zaiyóne éçe théla mari diyé wa. Toi yíanottú hoó zadde zodi Rohingya iín zodi ettefak óito buli ne aziya añárar uore laánot iín nuaitó. Allaye súngasún hoiyé né Kuranor mazé, tuáñrar hálot zodi tuáñra no bodolódde óile, añí tuáñrar hálot zibonot no bodoliyum. En hoiyé dé wa. Toi enti onorá soó, Debonna, Silhali, Tumburu, iín beggún musolmanor fara. Toi baade zaiyóne, óunti giyar inti zai, hoçé Foira Bazaror inti zai, ódode Cakdhala, Furan Maijja hoódiriya, Furan Maijjar éçe Cakdhala hoóde, Cakdhalar eçé háttú Furan Maijja ziyán asé, Furan Maijjar yían guñça be guñça mani musolman fara. Zedún mani asé. Toi yá asé né hoóide no fari. Toi tók ba no tók, iín kobza, iín añárar kobzar mazé óna accíl dé, añárar Ruáingar kobzar mazé óna accíl dé zaga. Aziya Mog bagir kobzar mazé. Toi iín har meherbani, añárar meherbani. Añára húde nize baze iín Mog bagir átor mazé loizai diyí fane. Toi Añáttu hotá yián hoitó mone hoódde, Mog bagire ziín niki Cék Hasinar thaimor mazé ki goijjé? Modot códot goijjé, sóhojogita goijjé. Ódede ín same to same, ehón ódede Inussa sorkar hoódde, Inussa sorkare yó gorér. Ar Inussa nize baade yó hoódde ki tuáñra Mog bagir loi ene hotá hoiyóne Rohingya inore Mog bagir átor mazé añára ki goijjum de, repatriation goijjum de, yián onora beggúne fúnor. Toi honóggua Rohingyar political maincé, honóggua Rohingyar endilla, ki hoóde, dhoilla dhoilla organization asé. Honóggua organization ottún sual yiánor juab diyé de asé né? No de. Nizam mari boi táko beggún. One zar fol te faibo. Noóile onora só, aijja zodi añárar koum ettefak óito, Mog bagir loi ene Bangladecor bidiyare mulot gorí gorí manúic lodde ín Rohingyar loi gorá foitto. Bulloi bulloi ene tak gorí, tak hábai di ene Bangladecor border guard fulice hotá hoódde ín aijja Rohingyar hátiyar dóijja partir loi hoó foitto no ni. Toi añárattún ahole no ma. Añára zetún dekí étun fure de. Yá baade añárattún furani íba mithi zagói. Noóile aijja onora só, tinnúa sairgúa Mog Aikkafor mazé, Búidongor mazé honó Mog no accíl. Búidongor mazé Mog táile Mog becittú beci tákile sair fañs cót Mog accíl de. Toi aijja Bangladecor ki hoóde giyattú Rangamati, Bandorbon, Alihodom, mani Bandorbon zela eriya dóro. Bandorbon zela hoilé guñça goillé Naikkonsori, Rangamati, Alihodom, tarfore endilla mani onora de hoi faro. Toi Bandorbon zelar mazé zun niki asé, beggún Moggún, beggún Arkanot zai dúcar goi de. Te añára Rohingyar hátiyar dóijje de partiye zodi saito buli, aijja e Bangladecor government inore hoi faitto no ni? Tuáñra Bangladecor Mog, Bangladecor hókumotore húciyari didde, Bangladecor Mog ziín asé, iín añárar Arkanor mazé no fara fán. Zodi fara yián hoilé añára sórasóri guli mariyum, e solar mazé tuáñra hoi no faribá de ki, mani añárar pablik, añárar decór nagorik marer, en hoi no faribá. En hoine añárar hátiyar dóijje de parti ókkolottún hoi fara foitto. Toi kiyá hoilé bec hissá iín añárar adda. Hoikká Bangladecor border yián Arkanor Ruáingar adda. Inus sorkar hoddé, Inus sorkar ibáre kessú kessú Bangladecor kemfor mazé video ókkol dekí duwa, Bangladecor kemfottú uçedde video, eçe bafo dhakedde dehá zar. Toi Inus babar government area, Inus babar government e ki gorer só na bola. Aidde bosór ruzar mazé ruza didde, ite eçe fori fara gorer ruwa. Ruzar, ziba ruzar it asé, ruzar it iba Arkanor mazé Ruáinga gori faribo. Ó báiyain, añára aijjó hoçé, iín endilla mamalar mazé oinno zone support no goilleyó nizottú bola zori kucíc gora fore. Mani, uggúa zodi manúic gañtot foijjé dé óile, otóba añárar eçe nol Halot dól aiyé dé, dólor mazé nol boiyé dé, nolor mazé zodi goille dé óile, manúic íbaré zodi honikka thani no tulé dé óile, manúic íbattú nize baze uçíbolla kucíc gorá foré, yáni bola zori. Toi eçé hoiyúm ki, nizor koumor hórafi, añár hórafi. Kiyán hoilé, añárár bútore dhoilla bodhoilla, dhoilla bodhoilla guruf. Yíanolla bóli ene azi añára hoddúr durot talas óiya.